بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Ay atmaten, sslam Rebbi fell-awen. Ken-iǧɛel Rebbi d adrum, yebɛed fell-awen lehmum. Ken-ifk Rebbi sser d liser, wa ken-ifk Rebbi talaba n sser. Imuḍan, ad ten-icfu Rebbi. Ama deg yexxamen, ama di sbiṭarat, wigad yemmuten, ad fell-asen yeɛfu Rebbi. Iɣriben, ad ten-iḥrez Rebbi. Kunwi, nekkni akk merra, inselmen merra di ddunit, ncallah ad aɣ-iwefeq Rebbi bac ad nuẓum aggur-agi n Remḍan di lehna, di talwit. شهر رمضان شهر الاستثمار في الطاعات والقربات. Les investissements. Lhan di ttjara, lhan di tdamsa, lhan di mkulci. Ameɛna, الحياة فرص. Awah a Rebbi, ad nfares tudert-nneɣ, ad nfares ddunit-nneɣ. Llan wigad i iɛacen aseggas iɛeddan yid-neɣ, ilindi, neɣ leɛwam-nni iɛeddan, uẓamen Remḍan, a lxir a rrbeḥ. Remḍan-agi yufa-ten-id, ulac-iten, mmuten. Mi ten-id-nebder, ama d iqriben, ama d lǧiran, ama d leḥbab, ad sen-nini ad fell-asen yeɛfu Rebbi, mmuten. Nekkni wara iḍemnen, Sid Ɛli ad fell-as yeɛfu Rebbi, رضي الله عنه, yeqqar: يا من بدنياه اشتغل وغره طول الأمل، الموت يأتي بغتة والقبر صندوق العمل. Yiwen ur yeḍmin tudert-is. Tura i nesla layat i d-iɣra ccix, si laya 182, 183, 184, 185: فمن شهد منكم الشهر فليصمه. Yerna ixetem-it s laya 186, ikemmel ar tiyaḍ, laya 186, آية الدعاء. Sebḥan Allah, Rebbi mi d-yehder f Remḍan, acḥal layat, yewweḍ-d laya tis 186, yehder-d f ddeɛwa lxir, dduɛa. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان. Lɛunwan n dders deg-s rebɛa imeslayen: ألم، أمل، عمل، أجل. Rebɛa. خلاصة الحياة. D tagi tudert-nneɣ, deg-s rebɛa imeslayen, d aya, rebɛa. أربع محطات, rebɛa. ألم، أمل، عمل، أجل. Alam, aql-aɣ nettidir di ddunit, kul yiwen d acu t-iqerḥen. Ddalil si Lqur'an. Kul yiwen d acu t-iqerḥen, إما كأفراد, kul yiwen weḥd-s, neɣ كمجموعات, d adrum, neɣ d lɛerc, neɣ d lumma, alam yella, yella. Ma neṭṭef yiwen yiwen, yiwen ad k-yini nekk acu yi-iqerḥen, helkeɣ. Ur sɛiɣ ara tazmert. Wayeḍ acu t-iqerḥen, kini helken imawlan-iw. A lukan d nekk i ihelken ay xir. Wayeḍ nniḍen helken warraw-is. Wayeḍ nniḍen di ttjara-ines. Kul yiwen d acu t-id-iṣaḥen di ddunit-agi. Ddalil atan di Lqur'an, surat Lmulk. الآية الثانية: الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا. D-iqqar Rebbi ad ken-jerrbeɣ. Yerna a ɣ-ijerreb s wayen i yebɣa, mačči s wayen i nebɣa. Ulac wi yesɛan fiche de vœux, biṭaqat raɣabat, ulac. A s-yini Ṛebbi subḥanu, jerreb-iyi s wayen i tebɣiḍ, siwa tazmert. Ur zmireɣ ara i waṭṭan. Xaṭi. Nekkni ad d-nini s tneslemt, mreḥba s tikci n Ṛebbi. Yak akka, قدر الله وما شاء فعل. Di laya nniḍen fi surat Lbaqara, laya 155, 156, ولنبلونكم بشيء. Ṛebbi ad d-iqqar ad ken-jerrbeɣ. Cwiya kan, cwiṭ. Heureusement, cwiṭ. بشيء من الخوف والجوع. Tɛedda kuruna, yezdeɣ lxuf ulawen-nneɣ. D lǧanaza tewwi wigad ɛzizen, ur neḥḍir ara. Lxawf, بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات. Mbeɛd Ṛebbi d وبشر الصابرين. Lḥemdullah, d-iqqar ssefṛeḥ wigad iṣebren. Qqaren s teqbaylit, ma terza-d tin aqerriḥen, wa yeṣber, wa yeqber. D ayen imi ɣ-d-iqqar ṣebret. وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. U ka umma, llant lquruḥ. Ka umma, Ṛebbi yenna-d fi surati Al Ɛimran, laya 137, ruḥ ar zdat. إن يمسسكم قرح. Qerḥ. Ayen qerriḥen. قرح. Acu yeqerriḥen? D iɣeblan i yettqerriḥen. D iɣeblan, d nnehtat, d tilufa, ur ɛni axxam deg ssawleɣ. إن يمسسكم قرح فقد مس القوم قرح مثله وتلك الأيام نداولها بين الناس وليعلم الله الذين آمنوا ويتخذ منكم شهداء والله لا يحب الظالمين. Alam. Tura ad neǧǧ tagi, ad nruḥ ar tayeḍ. S wacu ara nqabel l'alam? S l'amal, s usirem, l'espoir. Leqran-nneɣ itteẓẓu asirem deg wulawen. Ma d-iniɣ Leqran, walḥemdulillah, teslam i layat, Sidi Ṛebbi di laya 185, ibder-d Remḍan s yisem-is, ɛziz ɣlay, شهر رمضان, icudd-it ar Leqran, الذي أنزل فيه القرآن. Leqran akked ssunna ad zerɛen deg wulawen asirem, l'amal. Ad ken-id-smektiɣ surat Yusef. Sidna Yeɛqub, amer d bɣi ad yayes. Usan-d warraw-is, nnan-as: "Yusef yečča-t wuccen." Amer d lebɣi ad s-yerr tablaḍt i wul. Akka i qqaren. Yerra-yas tablaḍt i wul. Lḥukama, acu d-qqaren? Les sages. Nnan-d: "اليأس إحدى الراحتين." Mi ara tayseḍ, tuyseḍ dayen. Akkenni, Sidna Yeɛqub, yerna wwin-as-d mim dalil l-ithbat. Wwin-d lqamiṣ n Sidna Yusef, yesɛa idammen, imi t-yečča wuccen, ha-t-an dalil, la preuve. Amer d bɣi ad yayes. Ameɛna acu sen-yenna? L'aya 18 من سورة يوسف: "فصبر جميل والله المستعان على ما تصفون." Yeɛni ṭṭef di Ṛebbi, yeɛni ur ikkis ara afus-is si Ṛebbi, akka i qqarent temɣarin-nneɣ. Lɛaqida-nni iṣeḥḥan, zeddigen, iǧehden am udrar. Ṭṭef di Ṛebbi. Ur ttekkes ara afus-ik si Ṛebbi. فصبر جميل والله المستعان على ما تصفون. من وجد الله فماذا فقد؟ Kemmel ɣer zdat, Sidna Yeɛqub, Daɣ yenna-d di l'aya 83: فصبر جميل. Yuɣal-d almi d ṣṣber. Ṣṣber d aḥbib n Ṛebbi. فصبر جميل عسى الله أن يأتيني بهم جميعا. Iḍmeɛ di Ṛebbi ad s-d-yawi akk arraw-is, ama d Yusef ama d gma-s, xaṭer ula d Benyamin, ẓran tamacahut. Mazal iṭṭef di Ṛebbi. Dagi ad d-nsuffeɣ une synthèse, xulaṣa. القرآن زرع الأمل مع اجتماع عوامل اليأس. Nejmeɛ-d yakk ssebbat n layas, ameɛna Sidna Yeɛqub ur yeǧǧi ara layas ad izdeɣ ul-is, iṭṭef kan di Ṛebbi. Mbeɛd, ijmeɛ-d arraw-is, tarwa-s, yenna-yasen: "Ay arraw-iw, ruḥet ad tnadim ɣef Yusef akked gma-s." Qqaren s teqbaylit: "Wi inudan yufa, wi inudan yufa." Ijmeɛ-d arraw-is, ifka-yasen yiwen n wawal, iweṣṣa-ten, yenna-yasen: "يا بني اذهبوا فتحسسوا من يوسف وأخيه ولا تيأسوا من روح الله." Ay arraw-iw, ruḥet ad tnadim, ad tqellbem f Yusef akked gma-s, ḥadret ad taysem, ur ttaǧǧat ara layas ad izdeɣ deg wulawen. Di zzman i nettidir, رياح اليأس تهب على الجميع. Ad nefhem belli awah a Ṛebbi ad nezreɛ asirem, mačči d layas, xaṭer win yumnen s Ṛebbi, iṭṭef di Ṛebbi, ur ittayes ara. Ad iṭṭef kan di Ṛebbi, Ṛebbi yezmer i kulci. من وجد الله فماذا فقد؟ Nnbi صلى الله عليه وسلم di lɣar, netta akked umeddakel-is, Abu Bekr Ṣṣeddiq, dayen, ttwaṭṭfen. Yenna-yas Abu Bekr i Nnbi عليه الصلاة والسلام: "Lukan yiwen deg-sen ad iwali gar iḍarren-is, ad ɣ-iṭṭef, ad ɣ-d-iwali." Yenna-yas: "يا أبا بكر، ما ظنك باثنين الله ثالثهما؟" Yenna-yas: "Ur ttaggad, ur ḥezzen ara, لا تحزن إن الله معنا." Kkes aɣbel i wul-ik, Ṛebbi atan yid-neɣ. Di lɣar, mačči d ayen isehlen, din i d-rsent layat: "إلا تنصروه فقد نصره الله إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا." النتيجة: "فأنزل الله سكينته عليه وأيده بجنود لم تروها." Ama sseɛd n win iṭṭfen di Ṛebbi. Asirem neḥwaǧ-it. Yallah. Tura nruḥ ar zdat. Lmaḥeṭṭa tis tlata, mi ara nesɛu asirem, ilaq ad nekker i lxedma. Lxedma, lɛamal, ama i laxert, ama i ddunit. Tura ataya Remḍan yewweḍ-d. Ad nesɛu yakk lhimma lɛaliya bac ad nuẓum aggur Remḍan akken iwata. Deg wass n uẓam, deg yiḍ, taẓallit, lqiyam, a sidi, fiɛl lxayr, attan laya usawen. Walit-tt akk bac ad ɣ-d-iwali Ṛebbi s tiṭ n ṛṛeḥma, attan usawen. Tagi, surat Lḥeǧǧ. Mi d-qqimeɣ dihin i tt-walaɣ, surat Lḥeǧǧ, laya 77. Surat Lḥeǧǧ tesɛa 78 layat. Tagi qbel taneggarut. "وافعلوا الخير لعلكم تفلحون." Xedmet lxir. Di surat Lbaqara, laya 148, "فاستبقوا الخيرات." Di surat Lmaida, laya 48, "فاستبقوا الخيرات." "يسارعون في الخيرات." Ṛebbi ad iqqar, xedmet lxir, yerna ilaq ad temzazzalem timzizzelt. Aniwer? Ɣer lxir. وافعلوا الخير لعلكم تفلحون. Lxedma, win ibɣan seksu s wudi, wa s-inin medden a sidi, ilaq ad icrew tidi. Ama i laxert, dunya furas. Ẓrem ay atmaten, nekkni nehder-d f wigad yemmuten. Aseggas iɛeddan uẓamen, aseggas-a ulac-iten. I nekkni wara iḍemnen, wara iḍemnen ad aɣ-d-ilḥeq Remḍan. Aql-aɣ ad nettraǧu, laylat ttaṛaqub, ad nettraǧu. Izmer ad llan wigad ara yemmten, ur ttuẓumen ara ula d yiwen wass. Wa ad yuẓum ssmana, wa 20 yum, waggur, ur teẓram lmut tella di mkul lawan. ولكل أجل كتاب. الله يرحم الشافعي: ومن نزلت بساحته المنايا فلا أرض تقيه ولا سماء، وأرض الله واسعة ولكن إذا نزل القضاء ضاق الفضاء. Wa ad yerḥem Ṛebbi Lḥaǧ Meḥfuf Remḍan, ṣṣlat f Nnabi Ṭaher, netta d bab n ccfaɛa, taqsiṭ n lmut ziɣ tewɛer, acḥal iberdan tesɛa, i yebɣu yuɣzif leɛmer, labud ad d-taweḍ ssaɛa. Madam ur neẓri wara, يا ابن آدم, Ḥasan Lbaṣri, يا ابن آدم إنما أنت أيام، إذا ذهب يومك ذهب بعضك. A ɣ-d-iqqar, a bnadem, keččini d ussan, ma yenɣes yiwen wass, iɛedda yiwen wass fell-ak, lmeɛna-is yenɣes yiwen wass si leɛmer-ik. Simi ttɛeddin wussan, ttɛeddin wuḍan, simi nettqerrib ɣer lajel-nneɣ, المصير المحتوم. Lɛamal, u daɣ ad nɛemmer ddunit, xaṭer ddin-nneɣ yexdem tawazun, l'équilibre. وابتغ فيما آتاك الله الدار الآخرة. Yezwar-d di laxert, axaṭer d laxert i d axxam n leqrar, d axxam n lebda. Tagi n ddunit xaṭi, la vie éternelle, mačči da, attan dihin. D ayen ami Ṛebbi yezwar di laxert, خير وأبقى. Surat Lmulk, الذي خلق الموت والحياة. D ayen imi ɣ-d-yenna ad txedmem i laxert, وابتغ فيما آتاك الله الدار الآخرة ولا تنس نصيبك من الدنيا. Afellaḥ ad ixdem tafellaḥt-is. Zwireɣ-d ufellaḥ, xaṭer a ɣ-irzeq Ṛebbi nniya ufellaḥ. Qqaren afellaḥ, lukan ad sent-isseḥsab, ur tent-izerreɛ ara. Ad ikker tafejrit, ad izreɛ, ad ikrez, ulac lehwa, dayen, ulac. Ur ittayes ara si ṛṛeḥma n Ṛebbi. Qabel ad yuɣal, ad yezreɛ, wa ad yekrez, wa ad yerju Ṛebbi. Lxedma, i tfellaḥt, i tfellaḥt, di ttjara, di leqraya, di lluzinat, kul yiwen anda t-iwelleh Ṛebbi subḥanu, ilaq ad neɛmer ddunit-agi tettalas-aɣ. Ṛebbi yenna-d: لتكونوا شهداء على الناس. Surat Lbaqara, laya 143. الشهادة تقتضي الحضور, la présence. Kul yiwen anda s-ikteb Ṛebbi. Ur nettruḥ ara ɣer yiwet n lǧiha, xaṭi. Akken ma nella, kul yiwen anda yella. Ad neɛmer ddunit, wa nexdem, wa ngerrez lxedma-nneɣ, wa neḍmeɛ Ṛebbi ad yeqbel. D netta i ɣ-d-yennan fi surat Ttawba, laya 105: وقل اعملوا فسيرى الله عملكم ورسوله والمؤمنون وستردون إلى عالم الغيب والشهادة. L'invisible et le visible. Ulac d acu yeffren fell-as. عالم الغيب والشهادة، ينبئكم بما كنتم تعملون. Afus n Ṛebbi ad t-naweḍ. Mi nexdem, ur neẓri melmi ara yeɣli yiṭij-nneɣ. Iṭij-nneɣ yecreq-d. Melmi ara yeɣli yiṭij, ala Ṛebbi i yeẓran. Ala Ṛebbi i yeẓran. Ccix Muḥend U Lḥusin, fell-as yeɛfu Ṛebbi, iqqar: ulac taṣebḥit ur nesɛi tameddit, imi s-yenna i winna, yenna-yas: "Senned a mmi ɣer tgejdit, ad d-yefk Ṛebbi ṣṣber i tnefsit, ulac taṣebḥit ur nesɛi tameddit, ulac iḍ ur nesɛi tafejrit." Awal-is ɣezzif, yesɛa lmeɛna. Lmaḥeṭṭa taneggarut, ad nexdem, ad nexdem, alamma k-nnan leflani, ad fell-as yeɛfu Ṛebbi. Ad d-yas lajel. Ad d-yas lajel. Melmi ara d-yas? Ala Ṛebbi i yeḥṣan. Ncallah dinna ɣ-d-yaf Sidi Ṛebbi, nhegga aɛwin. Nekni akken ma nella, a ɣ-ittraǧu ṣṣfer ɣezzifen, ilaq ad nheggi aɛwin, zzad. Aɛwin ara ɣ-inefɛen deg uxxam n leqrar. Ncallah ad iǧɛel Ṛebbi tameddit-nwen, tameddit-nneɣ, d tameddit yessefraḥen. الحياة ألم يخفيه أمل، وأمل يحققه عمل، وعمل يفنيه أجل، وبعد ذلك يجزى كل امرئ بما فعل. Kul yiwen ayen izreɛ ad t-iɣellet. فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. Ḥemmleɣ-ken aṭas. Ǧǧiɣ-awen talwit.